كن ذاكرا لله في كل حالة، لكننا من جهلنا قل ذكرنا، كما قل منا لله التعبد. الحمد لله رب Берриге хастам бу Ӏаламаш кхиош, кхобуш волчу АллахӀан, къинхетаме а волуш, къинхетам беш волчу, къематдийнан паччахь волчу. Ас тоьшалла до кхин Дела ца хиларца ша АллахӀ воцург, даиман паччахь верг ву иза, билггал даиман дийна волуш, ша цкъа а дӀавер воцуш верг ву иза, ша кхоьллина долчу халкъийн сибатех къаьстина верг ву иза. Иштта ас тоьшалла до, баккъалла а Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан лай, цуьнан элча хиларца, йинчу ваӀдица бакъ волуш, тешаме а волуш, АллахӀера къинхетамаш а, маршалла а хуьлу цунна, цуьнан доьзална, цуьнан асхьабашна, цуьнан некъа тӀе мел бевллачарна а, цо гайтинчу, хӀоттийначу Ӏалашонца къематде кхаччалц хир болчарна а, берриге пайхамаршна а. Цул тӀаьхьа, баккъалла а лекха волчу АллахӀа шен къинхетамца, шен дикаллица, шен комаьршаллица ваийтина вайна элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхетаман боданашкахь долу адам Ӏилманан нуьре даккхархьама, иштта цунна тӀедоссийна нийса некъ хьоьхуш долу жайна Къуръан, хино дӀадоккхур, дӀадойур доцуш долу. Оцу Къуръан тӀехь болчу некъан дуьхьал ваьлларг, цо аьлларг ца динарг, вай хьалха ма-дешшара, ницкъ болуш волчу АллахӀа оцу стеган а, зудчун а дахар декъаза, хала, сингаттаме, ла ца даллал хала хуьлуьйтур ду. Иштта къематдийнахь бӀаьрзе волуш маьхьшар-майдане валор ву иза, хӀунда аьлча оцу стеган кхетам, дог дуьнен чохь волчу хенахь бӀаьрзе бара, хӀунда аьлча цо АллахӀа доссийначу Къуръан букъ тоьхнера, дуьхьал ваьллера иза, аьлларг ца динера цо, баккъалла а оцу стеган кхетам бӀаьрзе бара дуьнен чохь. Цунна ца лиънера АллахӀа доссийна нур Къуръан ган, цундела цуьнан бекхам хир бу дуьненахь а, эхартахь а цо бинчу балхе хьаьжжина. Къематдийнахь бӀаьрзе валор ву иза. Оцу стага хоттур ду, ша бӀаьрзе а вина, хӀунда валийна аьлла. Ша дуьнен чохь волчу хенахь бӀаьрса долуш ма вара. ТӀаккха ницкъ болуш волчу АллахӀа эр ду-кх цуьнга: иштта билггал а долуш, кхета атта а долуш, хьо Ӏесаллех кӀелхьарваккхархьама хьо самаваккха, аяташ ца доссийра хьуна тӀе, царна хьо дуьхьал велира, хьо гӀопал ву моттийтира ахь, ахь уьш дицдира. Ахь бинчу балхе хьаьжжина тахана бекхам бийр бу-кх хьуна. Тахана тхуна вицлур ву хьо, оха Ӏазап дийр ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀа дӀадаханчу умматех лаьцна дуьйцучу хенахь, шен элчане, шена дукха везаш волчу Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: оха хьоьга дуьйцу дӀадаханчу хьалхалерчу умматех лаьцна дийцарш, баккъалла а оха доссийна хьуна тӀе тхайгара зикр, Къуръан, цунна дуьхьал ваьлларг, букъ тоьхнарг, баккъалла а цунна тӀехь доккха къа хир ду-кх къематдийнахь. Даиманна и къа цуьнца хир ду, оцу къине хьаьжжина Ӏазап хир ду-кх цунна. Ма вон мохь бу-кх цуьнан кочахь берг, ма доккхачу Ӏазапехь ву-кх иза, и къа бахьана долуш. АллахӀаца ларло-кх вай, АллахӀе вай лардар доьху-кх вай. Кхечу аятехь боху АллахӀа: иштта оха хьуна тӀедоссийна Къуръан Ӏарбойн маттахь, оцу Къуръан чохь оха хьахийна тайп-тайпана таӀзарш, Ӏазапаш, адамаш АллахӀах кхерийтархьама, и санна таӀзарш шайна хир дуй хиъча цаьрга Ӏасалла йитийтархьама, я царна дагадаийта и таӀзарш, Ӏазапаш, тӀаккха уьш бахьана долуш адамаш АллахӀан муьтӀахь хилийтархьама. И Къуръан нийса некъ гойтуш сийлахьчу АллахӀа доссийна жайна ду. Цо ваийтина вайна лераме пайхамар, тешаме элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай кхайкхам бан, вай самадаха, вайна дагадаийта. Цундела вай Дала боху: АллахӀах кхерийша, хӀай ийман диллина болу хьекъале дай. Вукху аятехь боху Дала: шаьш АллахӀе юхадерзор долчу дийнах кхерийша. Шу кхера жоьжахатах, шена чохь ягорг адамеххий, тӀулгеххий хир долуш йолчу, ша жоьжахате кечйина ю керста нахана. Кхечу аятехь боху АллахӀа: АллахӀах кхера, хӀай ийман диллина болу хьекъале дай, Баккъалла АллахӀа зикр, Къуръан доссийна шуьга. Цул тӀаьхьа АллахӀа билгалдо Ша аьлларг: Элча ву шуна доьшуш билггал долу аяташ. ХӀара ду и зикр, хӀара ду и Къуръан, билггал долу хӀума, хӀара бу и нийса некъ. АллахӀа шуна тӀе ваийтина Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа шуна тӀе доссийна Къуръан. И Къуръан дахьаш ваийтина тешаме, лераме Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха боху сийлахь волчу АллахӀа: АллахӀах кхера, хӀай ийман диллина болу хьекъале дай. Баккъалла АллахӀа зикр, Къуръан доссийна шуьга, Элча ву шуна доьшуш билггал долу аяташ. Ийман диллина, дика Ӏамалш йинарш боданашкара нуьре баха, шаьш ийман диллина, дика Ӏамалш йинарг, АллахӀа иза ялсамани чу вуьгур ву, шена буххул охьаоьхуш тата волуш долуш йолу, гуттаренна оцу ялсамани чохь хир ву иза, АллахӀа тӀех дика рицкъ делла-кх цунна. Ма дика рицкъ ду-кх иза, нийса новкъа тӀехь нисвеш долу рицкъ. Ма доккха рицкъ ду-кх хӀара, ийман тӀе нисвеш долу рицкъ. Ма хаза ду-кх бусулба стеган а, зудчунна а дог-ойла даиманна шен Эла волчу АллахӀах хоттаделла хилар. Виц ца ло цунна иза, гӀопал ца хуьлу иза, дуьхьал ца вуьйлу иза ша кхиош кхобуш волчу Далла. Баккъалла, лекха хилла волчу АллахӀа чӀагӀо яйтина вайга хӀара дуьне кхоллале хьалха. ХӀаъ, АллахӀаца дуй бу-кх ас, бакъ ма ду иза. Вайга чӀагӀо ма яйтина стигланаш, латта кхоллале хьалха. Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьнен чу валале хьалха, цуьнан тӀаьхье дуьнен чу ялале хьалха. Сийлахь волчу АллахӀа вайга хаьттина: «Со вац шу кхиош кхобуш волу Дела?» Вай жоп делла: «ХӀаъ, хьо ву тхо кхиош кхобуш волу тхан Дела», – аьлла. Лекха хилла волчу АллахӀа дӀаяздина и вай шена делла долу жоп Къуръан аяташкахь, шаьш доьшур долуш долу къематде кхаччалц. Аша деша соьца лекха хилла волчу АллахӀан дош. Хьахаде, хьо кхиош кхобуш волчу АллахӀа Адаман тӀаьхьенах церан бакъех церан зуьрет схьадаккхар. ТӀаккха АллахӀа тоьшалла дайтира цаьрга шайна тӀехь: «Со вац ткъа шу кхиош кхобург?» – аьлла. Цара ма элира: «ХӀаъ, оха тоьшалла до. Оха шуьга тоьшалла дайтира, къематдийнахь шуьга ца алийтархьама, тхо хьо Дела хиларх гӀопал дицделла дара. Я шуьга ца алийтархьама, баккъалла тхан дайша ширк дира, керстаналла дира хьалха. Тхо церан тӀаьхьенаш ма яра, тхан дайша лелийнарг, Ӏамийнарг дира-кх оха а. Ахь хӀаллакдийр ду тхо, харц болчара тхан дайша динарг бахьана долуш». Вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха хьадисашкахь вайн дагабоуьйту и барт, чӀагӀам. Вай Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: Лекха хилла волчу АллахӀа Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхоьллинчу хенахь, цуьнан букъа тӀе куьг хьаькхира, тӀаккха букъа тӀера араделира, охьадуьйжира дуьнен чу мел дер долуш долу са къематде кхаччалц. Массо а Адам-пайхамар тӀаьхьенах верг, стаг а, зуда а. Оцу хӀоранний бӀаьргаш юккъехь хьажа тӀехь серло, нур кхоьллира АллахӀа. Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шена АллахӀа уьш гайтича элира: «ХӀай сан Дела, хӀорш муьлш бу?» АллахӀа жоп делира: «ХӀорш хьан тӀаьхьенаш ю, бераш, берийн бераш, дуьнен чохь дехар долуш долу», – аьлла. Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, царах цхьаьнга хьаьжира, иза Дауд-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вара. Цуьнан хьажа тӀехь долу нур хазахийтира Адамна, Ӏалайхиссалам, иштта шен доьзалхочух воккхавира иза. Адам, Ӏалайхиссалам, элира: «ХӀай сан Дела, хӀара мила ву?» АллахӀа жоп делира: «ХӀара хьан дикачу, Делах кхоьруш болчарех, элчанех, пайхамарех волуш волу Дауд цӀе йолуш верг ву-кх», – аьлла. Адам, Ӏалайхиссалам, элира: «ХӀай сан Дела, дуьнен чохь яккха мел хан елла ахь цунна?» АллахӀа жоп делира: «Цунна 60 шо елла ша, дуьнен чохь 60 шарахь вехар ву иза. Цул тӀаьхьа лийр ву». Адамна, Ӏалайхиссалам, и хан кӀеззиг йолуш санна хийтира. Адам, Ӏалайхиссалам, элира: «ХӀай сан Дела, шен дахаран хенах 40 шо лохьа цунна», – аьлла. Адам, Ӏалайхиссалам, лаьтта тӀе охьавоьссинчул тӀаьхьа, оцу латта тӀехь ваьхначул тӀаьхьа, суна схьахетарехь, Адамна, Ӏалайхиссалам, ша дуьнен чохь йоккхур йолуш йолу хан хууш хилла. Цуьнан са эца мулкалмовт деара. Адам, Ӏалайхиссалам, элира цуьнга: «Шен хенах кхин 40 шо ца дисна?» – аьлла. Цунна жоп делира-кх: «Ахь хьайн кӀантана Даудна ца делира и 40 шо?» аьлла. Адам, Ӏалайхиссалам, элира цецволуш: «Асий? Аса-м ца елла цунна и хан», аьлла. Вай элчано боху, Ӏалайхиссалам, Адам, Ӏалайхиссалам, дицделира иза. Цунна дицдаларе терра, цунна тӀаьхьенашна дицделла. Адам дуьхьал валаре терра, цуьнан бераш дуьхьал девлла. Адам, Ӏалайхиссалам, гӀалат ваьлла, иштта цуьнан бераш гӀалат довлу. Вай АллахӀан лайш ду. Дуккха а гӀалаташ дуьйлу вайгара. АллахӀа шен кхелехь яздина хилла-кх Адам-пайхамарера, Ӏалайхиссалам, гӀалат а даьлла, цо оцу дитта тӀера стом кхаллар. Вайна хаа деза, вай гӀалат даларх, АллахӀан омран паччахьаллин кӀелара вай арадовлуш ца хилар. Наггахь АллахӀан омран кӀелхьара арадовла там бу вай, амма вай сиха АллахӀе юхадерза деза. Цундела вицвелла Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вайна а дицло. ГӀалат ваьлла Адам, Ӏалайхиссалам, вай гӀалат довлу, дуьхьал ваьлла Адам, Ӏалайхиссалам, вай дуьхьал дуьйлу. Амма декъала хилларг АллахӀе гечдар дехна юхавирзинарг ву. Нагахь санна вайх цхьамма алахь: «Суна дага ма ца богӀу и барт чӀагӀам». Ас хотту-кх цуьнга: «Хьуна дагадогӀий тӀаккха шу цӀийнан кхоалгӀачу этаж тӀера хьан 2-3 шо долчу хенахь хьо чу а воьжна, хьан коьртана чов хилар? Хьуна хӀинца а дага ма ца догӀу иза? Хьуна дагадогӀий хьо ненах векхачу хенахь хьан дегӀа тӀе кхетта цӀен суьрхаш? Я дагар а деана хьо цомгуш хилар дагадогӀий хьуна? Хьуна дага ма ца догӀу иза, нагахь хьан дас-нанас хьуна иза дага ца даийтича». Адамна дицделла долу хӀума, и билггал ца хилла, и дац олийла ма яц. Вайн юккъе элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваийтина вай самадаха. Вайна дагадаийта дицделларг, вай сама дуй те? ХӀумма дагадогӀуш дуй те вай? Вай кхоьллина волчу АллахӀе юхадоьрзуш дуй те вай? Ас доьху сийлахь волчу АллахӀе лераме Ӏарш дега вай бакъдолчу хӀуманна тӀе юхадерзадар. Цул тӀаьхьа АллахӀ хьехо веза вай, вицван ца веза вай иза. Вайгара гӀалат даьлча, АллахӀана тӀе юхадерза деза вай, вайгара Ӏасалла яьлча, гечдар деха деза. Баккъалла АллахӀ вайна гӀо дийриг а, вай къиношна гечдан ницкъ болуш верг ву. Делера къинхетам а, маршалла хуьлда вай элчанна Мухьаммадна а, цуьнан доьзална а, цуьнан асхьабашна а. АллахӀа шуна диканца бекхам бойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ورحمة الله وبركاته.